Ja järgmisena tuleb ettekannet teile tegema Terje Tuisk, kes juhib Eesti teadusagentuuris siis õpilaste leiutajate riikliku konkursi. Terje. Tere. Tervist. Ma pean siin seisma. Selle sinise ala sees oleks hea. Hästi. Aga vahepeal on hea ka kastist välja mõelda natuke. Nii. See ei ole kast. Oh, näed, sa oled praegu kasti sees. Ma mõtlesin kast. Edu. Nii, tere peale lõunat. Jah, võib nii öelda ka, et ma juhin õpilasleiutajate riikliku konkursi teadusagentuuris. Mõnda teist asja veel, aga täna ma räägin sellest. Peab ütlema, et kui Hitsa tegi mulle ettepaneku siin esineda, siis ma muidugi ei lugenud seda kirja läbi. Ja ma ei lugenud, et mis konverents või asi see üldse on ja mis teemad need on. Ja kui ma siis hakkasin oma slaide tegema ja lugesin päevakava läbi, siis ma sain aru, kõik teised räägivad tehnoloogiast. Ma ei räägi üldse. Aga võib-olla teistmoodi mõtlemisest räägin natuke. Nii et õpilasleiutajate riiklik konkurs, nagu selle aasta konkursist on jutt lühikesest, tähtaeg on juba esmaspäeval. Nii et kui teie lapsed hakkavad homme leiutama, siis esmaspäeval nad jõuavad oma leiutised veel meile saata. See ei ole väga pikaajaline protsess tavaliselt. Ja meie veebist te leiate selle info. Aga kui rääkida sellest, kuidas õpilasleiutajate riiklik konkurs tehnoloogiaga seotud on, siis see on üpris kummaline. Me oleme seda konkursi korraldanud 10 aastat, 2008. aastast, ja selle ajaga on tehnoloogia väga palju muutunud, väga palju arenenud ja lapsed üldiselt kasvavad nutiseadmete sees ja keskel. Aga need leiutised või need leiutiste ideed, mida meie saame, väga palju harvem kui võiks arvata, on seotud tehnoloogiaga. Kuni sinna maani, et ma ei tea, kas te teate, aga Eesti vähemalt nende tuhandete leiutiste ja ideede baasil, mis meil on tulnud nende aastate jooksul, ma võin öelda, et Eesti kõige suurem probleem on unustamine ja kaotamine. Ja mingil põhjusel lapsed ei tule selle peale, et nende nutiseade võiks olla see, mis neile midagi meelde tuletab. Kuni sinna maani, et kui neil on probleem, et nad ei tea päris täpselt, mis kell nad peavad minema bussi peale, mis viib neid trenni, siis lahendus on see, et mul võiks olla selline käepael, kuhu peale ema kirjutab, mis kellaks ma pean sinna minema. Ja see on selline eriline käepael, sellepärast, et selle kirja saab sealt ära kustutada ja siis ema kirjutab homme uuesti. Aga see ei ole nutiseade. Nii et seda seost on palju vähem kui võiks. Ma nüüd näitan mõnda näidet sellest, milliseid asju lapsed tegelikult ikkagi välja mõelnud on. Mõned on seotud tehnoloogiaga, mõned üldse mitte. Kõigepealt siis lahendusprobleemile vanaisa sussid on jälle kadunud. No ilmselt ei juhtu seda ainult vanaisadega, kõigiga juhtub. Ja lahendus, mille ehitas valmis teise klassi poiss, on lihtsalt leitavad sussid, mis on viletundlikud. Ta ehitas valmis kodus kõigile inimestele nende vilele reageerivad sussid. Eks siis pani sinna anduri, kalibreeris selle ära, nii et ainult vanaisa vilele reageerivad vilega vastu vanaisa sussid. Siis teine, ka väga universaalne probleem, raha on jälle otsas. Mitte ainult taskuraha, palk on ka otsas vahest. Ja lahendus täiesti geniaalne. Ma ei tea, et seda oleks keegi realiseerinud siia maani, aga see on valedetektoriga rahakott. Ehk siis, kui see on lukus, ja kui te lähete poodi, siis te peate vastama õigesti kolmele küsimusele. Kas sul on seda vaja? Kas tegelikult ka on vaja? Ja kas sa üldse ilma selleta ei saa? Ja kui sa mõnele küsimusele valesti vastad, siis rahakott ei lähe lahti. Nii et selge rahasäästu koht.
Üks idee lapsevanematele, ma ei ole kindel, kas see on ära tehtud, võib-olla on, aga väikese lapsega õues olles ilmselt kõik lapsevanemad teavad, et kui laps ei ütle sulle, kas tal on külm või palav, siis sa ei saa seda eriti teada kunagi. Ja laps, kellel on väiksem õdevend, mõttes välja sellise anduri, jopi külge, mis läheb punaseks, kui lapsel on palav, läheb siniseks, kui lapsel on külm ja on roheline, kui lapsel on kõik korras. Teine probleem, mida lapsed väga palju lahendanud on aastate jooksul lisaks kaotamise ja unustamise probleemile, on liiklusohutus. Kuidas saada elusalt üle tee, mööda sõidud maanteel, loomad teel, purjusjuhtimine, väga tõsised probleemid ja väga palju lapsed mõtlevad selle peale. Ja siin on siis üks käänulistel teedel Lõuna-Eesti laps on selle välja mõelnud muidugi, sest Põhja-Eestis teed ei käänu. Kiika kurvi foor. Ehk siis foor, mis läheb punaseks, kui 300 meetri raadiuses on kusagil auto kurvi taga, mida sa ei näe. Ma ei tea, et seda oleks meil vähemalt valmis ehitatud, aga täitsa võiks mõelda selle peale. Ja nüüd liigume edasi päris asjade juurde. Nagu lendav buss 5000 näiteks. Ja selle juures mõtleks selliste asjade peale nagu fantaasia versus loovus. Mitte võib-olla versus on võib-olla vale sõna selle koha peal, aga pigem ütleks, et kuidas fantaseerijast saada loojaks. Sest selliseid lendav buss 5000 tüüpi asju on kõik lapsed lapsepõlves välja mõelnud. Ma arvan, et mõned mitte nii väga lapsepõlves ka mõtlevad selliste asjade peale. Et küll oleks äge, kui buss lendaks. Aga kuidas jõuda sellest fantaseerimise faasist selleni, et päriselt tuleks välja leiutis, päriselt tuleks välja mingi rakendus või toode või teenus, siis ma hästi kiiresti räägin natuke sellest protsessist, kuidas see võiks käia. Alustame siis sellest, et mis see probleem on, mida me lahendama hakkame. Kui me vaatame seda imelist lendobuss 5000, siis ilmselt seal on mitmeid võimalusi. Üks võimalus on see, et probleem oli see, et bussid ei lenda. Ja oleks vaja edasti välja mõelda, kuidas bussid lendama saaks panna. Teine tõenäolisem variant on see, et lapsel on vaja kiiresti ühest koos teise jõuda, näiteks muusikakoolist trenni, aga ta ei jõua nii kiiresti. Vanematel ei ole aega viia. Või ta elab maal ja buss lihtsalt üldse ei käi. Ja lenda buss 5000 võiks olla ju lahendus. Nüüd, kui mõelda selle peale, et kas selle lenda buss 5000 jaoks oleks ka mingid teisi sihtgruppe veel või neid teisi sihtgruppe selle sama probleemi lahendamisel, et ta ei jõua sinna nii kiiresti, aitaks mõni muu asi, siis selle peale võiks laps mõelda natukene, et kas see probleem on ainult minu probleem või on neid lapsi, kes ei jõua õigesse kohta rohkem ja sellisel juhul, kuidas see konkreetne lahendus, 13 mootoriga lendav buss, võiks neid aidata. Ja kui need lapsi on palju ja võib-olla on ka teisi inimesi veel, et siis äkki oleks mõistlikum välja mõelda üks teine lahendus, mitte just selline buss. Teine asi, mida laps peaks mõtlema selle juures, on see, et kas sellistele probleemidele on juba keegi mõelnud välja lahendusi varem. Sest neid inimesi, kes tahaksid, et buss lendab või kes tahaksid kiiresti ühest kohast teise jõuda, on ilmselt rohkem, võiks vaadata maailmas ringi natukene, kas need lahendused äkki on juba olemas. Võib-olla sa ei peagi leiutama ratastena. Võib-olla just selline buss on olemas 13 mootoriga, mis lendab. See on asja, mida lapsed sagedasti ei tee. Seda me näeme oma konkursin üsna tihti, et
et kui me hinnates neid ideid hakkame googeldama, siis me leiame selle asja kohe üles müügil juba. Aga muidugi laps ei pruukinud seda teada, oleneb ka tema vanusest, kui ta on esimesest kooliastmest, siis ta tõepoolest ei pruugi osatagi seda leida. Aga tegelikult lapsed ei ole googeldamisel üldse nii osavad, kui võiks arvata. Ja eriti nad seda siis ei uuri. Ja nüüd, kui taust on välja uuritud, siis võiks hakata mõtlema lahenduse peale. Et kui probleem on selgeks tehtud ja see, kelle probleem on, see on selgeks tehtud ja milliseid lahendusi sellele probleemile on varem välja mõeldud, on selgeks tehtud, siis võib välja mõelda enda lahenduse ja vabalt võib välja tulla, et lendobuss 5000 ongi see lahendus. Et mitte miski muu ei aita. Aga võib-olla on ka teisi võimalusi. Ja noh, siis sealt edasi lähevad juba sellised toote poole liikumise sammud nagu disain, mis peaks siis olema selline kombinatsioon vormist ja funktsioonist, ehk siis see funktsioon on asi, mis probleemi lahendab, sa saad kiiresti ühest kohast teise sõita. Disain ei tohiks seda funktsiooni kuidagi segama hakata. Ma ei ole kindel, kas see buss päriselt nii kiiresti kohale viib, kui vaja oleks. Aga ei ole võimatu. Ja siis mudel ja siis sealt edasi juba prototüüp ja toode ja selle turundumine ja müük. Ja kõik 5000 lendavad bussi müüaksegi maha. Meie konkursil enamasti jõutakse nagu sinna mudeli ja joonise faasi. On olnud ka päris töötavaid prototüüpe. On olnud ka selliseid asju, mis hiljem tõesti saavadki tooteks. Kõige markantsem näide ilmselt on Taxify, mis selle ajal ei olnud Taxify, vaid oli lihtsalt idee sellisest taksosõidu võimaldamisest. Ja vaat, mis temast nüüd saanud on. Nii et sellised kooliaegsed fantaseerimised ja mõttemõlgutused võivad täitsa vabalt viia välja millegi päris ootamatuni, mida sa kooli ajal tõesti ei osanud, ei planeerinudki. Ja seostub väga hästi ühe konkursiga, mida siin Roboteksi raames tutvustati. Järgmine näide meie konkursilt. Konkursi töid on väga tore vastu võtta. Nad saadavad need postiga ja siis sa teed ümbriku lahti ja seal on selline pilt. Mõelge hetkes, mis see lepatriinu võiks teha. See on see tüdrukute tulekustutamise võistlusega seostub, eks ole. Et selge, et see võib olla näiteks mingi, ma ei tea, multifilmi kangelane. Tulekustutaja lepatriinu. Tuleb appi. Ja siis keerad ringi selle ja seal on selline kiri. Laps lepab rahuli ja mõtleb, kuidas ma selle tulekustu saan. Muidugi. Tuleb lepatriinu ja lendab minema. See on oluline, et ta ei jää nagu sinna kuskil ööseks hängima. Nii et selline lugu on siis laste kui loojatega. Nad osalevad meil seal kolmes vanusastmes, alates lasteaiast kuni esimese kooliastme lõpuni. Ongi neil lubatud saata meile selliseid fantaasiaid nagu tulekustutaja lepatriinu. Nad ei pea väga tõsiselt mõtlema selle peale, kas see on tehtav või ei ole tehtav. Aga hämmastavalt palju asju tuleb seal selliseid, mille peale kõik lugejad mõtlevad, et hädasti oleks vaja seda. Hädasti oleks vaja, et keegi teeks selle asja ära. Teises kolmandas kooliastmes me ootame neilt juba seda, et nad ikka mõtleks, kas selle lahendus ei ole mingite füüsikaseaduste vastane või kuidagi, et kas see põhimõtteliselt võiks töötada või kuidagi. Paljud mõtlevad, aga muidugi on ka neid, kes üldse ei mõtle. Ja sealt tuleb sellist, ütleme, et sellist loovuse lendu on, mida vanemaks laps saab seda vähem juba. Ja gümnaasiumiga on üsna nukker. Gümnaasiumi selliseid ideid tulebki kõige vähem,
Kuigi see võiks olla asi, mida nad oma kooli kohustusliku praktilise või uurimistöö käigus teevad, eriti palju neid ei tule. Ja peab ütlema, et need on kõige fantaasiavaasemad või nagu kõige ideedevaasemad, mis sealt tulevad. Kuidagi mööda minnes tehtud ära, aga muidugi nende käest me tõesti ka ootame, et need oleksid reaalselt teostatavad asjad, mida nad välja pakuvad. Et nad oleks teinud korraliku taustauuringu ja et seda asja ei oleks olemas varem, et seda oleks võimalik teostada. Huvitav on see, et kui me alustasime 2008. aastal, siis paljud koolid, kui me rääkisime neile, et selline konkurs on, ja no esimestel aastatel üldse, ütlesid, et väga tore konkurs ja kindlasti küll oleks tore, kui meie lapsed ka leiutaksid, aga meil ei ole leiutamise tundi. Ja me ei tea üldse, kus nad võiksid leiutama hakata siis. Aga tegelikult võiksid nad oma loovust kasutada ükskõik mis tunnis. Ja fantaasiat ja ise välja mõelda asju väljaspool kasti või ringi või ruutu võiksid nad saada kõigis õppeainetes, mitte ainult leiutamise tunnis. Nii et laseme neil siis seda loovust kasutada. Sest loovast lapsest kasvab loov vana inimene. Aitäh! Ma sisenen ringi. Ma lähen kõrvale. No nii, tere. Tere. Ma küsiks ikkagi. Küsik. Kuna mina olen gümnaasiumõpilane, siis milline nagu gümnaasiumõpilaste poolt saadetud see leiutis on olnud selline, no kõige lennukam. Mis on see tippude tipp, kuhu on jõutud? No eks see tippude tipp ikka on see Taxify, mis lendas edasi pärast. Kaugele, aga on olnud selliseid masinaid, mida on valmis ehitatud, mingisuguseid ma ei tea, mis jälgimis seadmeid ja erinevaid asju. Ma pean ütlema, et eelmise aasta võitjaga läks natuke halvasti. Eelmisel aastal gümnaasiumi astmes võitis Festera biokompostikast ja kõik olid sellest väga vaimustuses. Ja ta võitis ka noorte ettevõtjate konkursi sellega ja paljud ostsid seda. Pärast selgus, et see ei tööta ja et nad tegelikult ei oska seda ka parandada. Nii et alati need asjadega ei lähe väga hästi, aga mõned lendavad kaugele. Küsi veel. 43 sekundit on aega. Kas mul oleks veel võimalus? Muidugi sul oleks võimalus. Esmaspäeval on tähtaega alles. Nii et ühesõnaga kõik õpetajad siis homme. Homme. Homme on reede. Jaa. Aga kas nädalavad selvivad ka? Absoluutselt. Ja siis esmaspäeval terve päev. Keskööl alles lõpeb. Ma arvan, et siit hakkab tulema. 4 tervet päeva, mõelge ise. Mis kõik jõuab välja mõelda? Absoluutselt. Tule kustuta ja kärbes. Jah, näiteks. Igatahes aitäh sulle, Terje. Ja aitäh ka kõigile esinejatele. Teeme suur aplausi kõigile esinejatele.